ARSA Special Operation Force Arkanor zobinor bútore Rohingya koumore zaga bor zaga berahmir sáte mariyóre háddi tal banai raikké de WI smuggling e terrorist group ziba asé íbaye. Yián fura duniyai zane. Aijja Busidongor Hoyasurir moijjé uddó 600-or uore family ókkol mariyóre háddi tal banai raikké de duniyar insáf goriyar daye zane, fura duniyai hoi fare. Ótolla añár fura Rohingya koum onorar muúntu házir óiyi de aijja hínor bodola loiyóre mariyóre zaga bor zaga aijja añár fura Rohingya koumor muúntu házir óiyi de aijja kúcir din mano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó onora? Bála asó buli acá gorir. Toi añí video banai de, ARSA lla buli video banai de, ólla buli añáre bout zone, bout báiyain de comment ókkol gore de, mani tui kiyólla engori ARSA lla buli hoi video ókkol banas, hoi añáre bout zone bout dilla comment ókkol gore. Tai aijja onorar muúntu honikore screen ot no tuliba asé, onorare añí mekka gori ki gori di félai, buzai di. Mone goró ARSA tonzim ziba asé, iba honokiyór tonzim noi. ARSA tonzim iba óilde fura Rohingyar tonzim. Fura Rohingyar hókore sóiyi hókkan loi dibo de, ARSA ye fura Rohingyar sámne hoiye Allar loi wada gori ki goijjé? Ziba añárar commander Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi accíl, íbaye Allar loi wada gori de, añí zetó din foijjonto añár zan yián basi asé, etó din foijjonto añí mozolum Rohingya inor lla buli hoi, mozolum Rohingya inor lla buli hoi, añí Arkanor mazé ki goijjum? Lorai goijjum. Añí zetó din foijjonto hók yián loi di no fari, etó din foijjonto añí tarár loi, zalem Mog Bormar loi añí ki goijjum? Lorai goijjum en hoi. Toi ehón Abu Ammar Jununi hoó de íba, kiyór mazé asé, Bangladecor jel hánat asé. Toi íbar foroborti añárattún íbaye aró házar házar commander ókkol ki goijjé, Arkanor mazé banai raikké. Toi ehón Arkanor mazé banai raikké de yián to hono boro issue noi. Ehón buza foredde honnán video banai de yián olla buli bout zonottú bout dilla sual asali ókkol asé. Toi tonzim íba zehón fura Rohingyar tonzim, toi fura Rohingyattún ehón ki gora foredde? Cúdu tonzim íbare sáñt di dec luwa foredde. Dec luwa foredde yián mazé añárattú bout dilla bout kisimor video ókkol bana foribo. Añí no, one banai fariban. Zattú mone hoó te banai fariban, ARSA loi video banaite hono ki nai, baza nai. Mogor tui tar hono opposite ki no goriba. Video no banaiba. Híte bul goijjé, hosur goijjé, ARSA tui zendilla bul goro, hono kessú lofta ói gele, tui sorasori ARSA r commander loi ki gori fariba, hotá hoi fariba. Ítar izzot loi, ítar hodún bodnam loi ene, ARSA r hodún bodnam loi hono hóraf video loi ene social media r mazé ki no goriba, tamacá no dehaiba. Tui sóiyi zodi kessú fodde óile, tui direct zodi kessú sóiyi proof zodi fodde óile tui social media no zen, hono mikká ki gori fariba, ARSA loi video banai fariba. Te añára dekí de, mone goró añára Arkanor mazé Rohingya asé de 40 lak, 40 lakottún ehón agagura háte sale lofta de 25 lak hanik, 20 lak hanik ki fa za, Rohingya fa za Arkanot. Ar gín ki gori félai, Mog Bormai mari, hale, fale, ga, fare, zongole hái, zobine hái, ki gori félai, furai félai, eddó kor eddó Rohingya ki gori félai, duniyattún furai félai. Tar asé de hodún, 20 ttu 25 lakor bútore fa za. Te fa za de hér bútore, zodi se 25 lak fai de óile héntu 24 lak, 24 lak plus maincé hare support gore, ARSA re support gore. Zodi se héntu zodi 20 lak maincé support goitto, ar 5 lak maincé zodi support no goitto, añí ARSA re ki no goittam, support no goittam. 99% foijjonto ARSA re ki gore, support gore tara, tar mane tara Arkanolla, koumolla ki gore, sóiyi haz gore. Yián olla buli añí ARSA loi video banai, ARSA r fúti añí ki gori, haz gori. Te onottún zodi se ARSA r hono biography, hono ekkán giya detail zana foredde óile, tui ARSA r mazé bodda bodda commander ókkol social media r mazé asé, otoba camp or bútore asé, Arkanor bútore asé, tuáñlla buli fottí ekkán jinis ki asé, kúla asé, tui héçe goli ham goittó saile fariba, ítarar hono kessú biodata sá foredde óile tuáñre ki goribo de, fottí ekkán jinis tuáñlla buli kúla asé. Te hítara endilla kúla banda raikké de yiánolla buli, tara sóiyi haz gore de yiánolla buli, ar to na ze taralla buli ki gora fore, video ókkol bana fore, tarattú zodi héndilla bul dóra no dóriyo, sóiyi rastar mazé aibálla buli, bul ziyán goijjé yián no gori, gom ham goribálla buli video ókkol bana fore. Ar añárar kessú báiyain ókkol camp or bútore boi táikke de, hítarar kessú gúmottú seton goijjum buli hoi, añára video ókkol banai. Te onora hoddúr buijjó añí hoi no fari, añí onorare hoddúr buzai faijjum añí hono no zani. Te zodi se onorattún añár video r mazé hono ekkán bul dóra no óile añáre comment box ot zanaiban. Attack gori ene, añáre attack gori ene ki gori no fariban, video banai no fariban. Kiyólla añí hono oto dur mane bála hono knowledge ola fua noi, buzi de hoddúr hono ar zone buzai ene, thík gori fai de hoddúr hono manúic noi. Ekdom normal manúic, tobu video banai, koumor lai, zen hamot zen hazot goli ben hoi. Te zeddur faro heddur video share gori do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi aijja eggúa onorar sámmottún endilla eggúa manúic ainní, zibá niki añár boro bái lage. Toi boro báiye aijja añára fura Rohingyar Cámmottún social media mazé ki hobolla sar, onora fottí zone video skip no gorí bassé, video saiban, fúni bassé onora ar zonore saibar moton cúzuk gorí diban. Toi one ki hoitó san de, añára Rohingyar ekka gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár uggwá cóñço báiyor fúañre añí abar añár fura 4 lak Rohingyar muúntu házir óiyi. Añí kessú zani de bútore no, kessú dekí aiccí de, zeddúr umor óiye ér bútore dekí aiccí de, ér bútore kessú hotábattára hoibálla buli onorar muúntu házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára de asé cóñço táite thaimor mazé zeéñtte añárar Busidongor hárir mazé teram ókkol goille gái, añárar mosóid madrasa accíl de farar baáre. Farar baáre añárattú hodún, de asé mosóid, jumar mosóid buli hé nam di di rakítam. Éçe hoborstán adda dinna hoborstán éçe accíl. Toi añára cóñço cóñço thaimor mazé añárattú, añárar zaga sompotti inor mazé zeéñtte militari ókkol aiyóre foijjé gái. E thaimor mazé añárattú yián añárar jumar mosóid ziín accíl, mosóid madrasa ziín accíl, inottú añárar Kuran Córif óite loi añárar sóru saman ziín accíl, iín loiyóre añárattú ki gorí diya foijjíl, sorkarore gosái diyóre añárattú oinno zagar mazé lori zagói foijjíl. E thaimor lóti kessú kaháni loiyóre onorar muúntu házir óiyi. Ar de asé añárar endilla ekkán, añárar maa bafe honó ekkán añárar nam endilla asé buli añára no fúna, ziyánor nam niki añárar nam ehón bortomane duniya gura dhaker Ruáingga hoiyóre. E namman añára honó añárar murubbittún, honó añárar maa bafe añárar hoiyé de no fúni. Te foroborti zaiyóre Allaye añárar ekkán nam asé de endilla ekkán nam loiyóre namore, de asé accíl de yíanore duniyar muúntu aní diyé de. Añárar kessú murubbi ókkol añárar Arkanolla haz goijjé de ér bútottún, añárar Amir sáb Abu Ammar Hafizullah zibá asé, íba añárar ekkán nam asé de yían añárare duniyar muúntu dahái diyé. Bolke yían añára yó no zaintam, añárar maa bafe yó no zaintam. Te añárar ekkán Ruáingga buliyóre ze namman asé yían Allah dile aziya duniyar agagura, Ruáingga buliyóre duniyar agagura siner. Te hás gorí aró diyan tinnan añárar nam rakító, hás gorí onoráttu nam ín rakíle onoráttu kúci laitó no hoi no fari. Añára dhake teram ókkol accíl hísabe, añára teram ókkol aza goittám de thaimor mazé añárar fottí óre óre kala hoiyóre hodún ítara ki goittó? Hotá hoitó, kala hoitó de, tuáñra onoráttu fúnte bála lage no hoi no fari, añáttu nize fúnte bála no laitó. Añár thengot lou matát uçító. Kala hoiyóre endilla hodún añárar bicí nirocottú niroc nam ókkol dhakiyóre fúrar tóro niroc endilla, zen niki nalar hosora, hosora tóro hosora endilla gorí añárar ekkán nam dhakitó de kala hoiyóre. E namman añárattú bilkúl bordac no óito. Toi arekkán dhakitó, diyan tinnan hoiyóre dhakitó, Bangali hoiyóre arekkán dhakitó. Toi yíano añára bordac gorí no faittám. Toi endilla hodún añárar dhakitó de thaimor mazé Allaye ya duniyar zeddúr insán zati ókkol asé, duniyar mazé zeddúr dec ókkol asé, fottí decóttu añárar Ruáingga buliyóre dhake de yían ekkán añárattú bicí kúci lager. Ar házar házar dua añárar Amir sáb zibá asé, íba añárar ekkán nam, añárar sóiyi nam ziyán accíl yían duniyar muúntu aní diyé de yían Allah. Ar de asé, ar e decót aileyó hodún hotábattára hoó. Añára Amerika giyí, Amerikar nationality honó añáráre no de. E dec buli honó decót mani no lo. Malaysia giyí, Malaysia nationality buli añárar Ruáinggare diyé de nái. Añárar Ruáingga ze honó decór mazé así, añárar honó ekkán decór mazé añárar Ruáingga báiyain ziín giyé, íinore hon decór mazé mani loiyé de endilla asé, e decór nagorikota buli mani loiyé de honnánot asé. Nationality honó decór no de. Añárattú ekkán nationality ola añárar dec asé, añárar dec ziyán asé, yían Arkan hoó de yían añárar dec. Añárar decót añára zedin firi zai faijjum, edin boni faijjum, añárar nationality, añárar nagi añárar dec óilde, añárar adda dinna, badda dinna dec óilde Arkan. Te añárattú Malaysia, Australia, America, Dubai, London, ere honó mikká zai añára cánti no faiyum. Añárar decót añára zedin zai faijjum, edin añára cánti am faiyum, edin añárar kamiyabi óibo, edin añárar están ziyán asé, añárar nationality dec ziyán asé, añárar adda dinna dec ziyán asé, Arkan ziyán asé, yíanot gile toi añára soli faijjum de. Toi oinno decór manúic ká bibinno decór mazé zai ki gorer, passport loi, mone hoó de endilla zai farer. Añárar Ruáingga ziín asé, añárar decór mazé añárar hók no de de yíanolla. Añárattú kessúttu halottú za forer, kessúttu faárottú za forer, kessú hala hái feler, kessú doriya hái feler. Te añára edúkkun no gorí, añára beggún Ruáingga zedúkkun así, beggúne mili añárar decánot añára zai. Oinno decótta, oinno decór manúic zendilla passport loiyóre zai farer nizor decóttu, endilla etobare añára zai faribólla añára fottí uggwá bái endilla kucíc gorí za foribó, añára fottí uggwá bái. Añárar decót añára zaiyóre, añára e decór, de asé girós ola, añárattúno dec asé, añárattúno media asé. Yían añára fottí uggwá báiye báfa sinta gorí baade añárar decánor mazé añára zai faribólla, añárar decán añára faibólla fottí uggwá báiye e motabek kucíc gorí zaiba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.